Hello, everyone, and welcome to another episode of The Shoebox with Mr. E. On the last episode, we talked about the I no do again and the I cannot come and kill myself principles. If you missed that episode, you should definitely go and watch it. On this episode of The Shoebox, Mr. E will be talking about the Nigerian wedding and invitations. So here's a disclaimer, because I know that this may be a sensitive topic. So these are simply my observations and opinion. Growing up, we would have been used to seeing a lot of wedding invitation cards in our parents' houses, usually between 1 to 3 months before the wedding date. But now we see wedding invitations in form of online links or even on social media. Most people now do use a combination of both the wedding invitation cards and the online link, especially in the western part of the world. But Nigerians thrive on social media, so you get to see or hear about the wedding on social media. But what we notice is what used to be a notice period of up to 2 months has suddenly reduced drastically to about 3 weeks, sometimes 2 weeks. So with this change in the wedding invitation culture in Nigeria, are there any specific reason why we are seeing this, or are people simply just going from door to door inviting the people that really matter to their wedding, and then just for the sake of formality, throwing it open on social media because they know that the people on social media may not even come or attend their wedding? So I'm just going to go straight away to Nigerian wedding invitation. We often see the details on the wedding invitation card. There is a section for the telegram or telegraph. You have a number there, and then there is the other section that has the RSVP, which most of us know as rice and stew, very plenty. But the French say is répondez s'il vous plaît, which means please indicate your attendance or let us know if you are attending or not. But as is the case with most Nigerian events, a lot of us would not RSVP, but we'll just carry our two left legs and be going to the wedding or whatever event we're invited to without letting the guests know if we are coming or not. The danger here is, one, you're obviously not showing any atom of respect to your host, because it is a sign of respect and appreciation. I beg, una don do well, so una invite me come this una child dedication. I go come. Sometimes, you know, I no go come. But sha, let them know so they can plan accordingly. Because as you dey talk say RSVP na rice and stew very plenty. If you no RSVP, you come reach that place. You fit get rice o, but stew fit no touch the rice. So the stew don miss. So na RVP, rice very plenty wey you go get. The other time e come be say the host go don come over plan, come overspend, food go come waste. E no good. We cannot recoup our expense and money from our expenses if you don't give us ample notice or tell us if you're attending or not. Number two for this Nigerian wedding and wedding invitation matter, na the one wey dem dey talk invitation only. Invitation only. As in, if you no get invitation card, auntie, uncle, no come. And people are like, "Ah, we are Nigerians. How can you say invitation only? Sha I go go the wedding, sha I go go the event." People don dey smart these days, they go put olopa for gate, they go bounce you. Just because say pastor don talk say brother A and sister B dey marry, they come talk where dem dey wed. E no mean say make you carry your two left leg go there, dey go find man and woman wey go marry you for that place. If you no go that wedding, you no go die. If you no chop wedding rice, you sha no go die. So as a human being, responsible human being, person no invite you dey. As I dey now, if you no invite me, even though say we dey talk for phone every day, you no come tell me say you dey marry o. Me, I no go worry. I go just kukuma dey with my two left leg for my house, do something else. Now, for the invite only, now people, they go tell you say, "Mr. A plus one." So they dey tell you make you bring your babe or make you bring your better half, make una come the event. But sha, una like to dey overdo, una like to dey cross boundary, una like to dey disrespect una host. Na e go come carry. In fact, this one na for una wey don marry, come born pikin. Una come carry una pikin come the event. Why? Your pikin no be plus one. Okay, unless your pikin don grow reach 18 wey e be adult, because some of these events na for adults. So 50th birthday party, 80th birthday party, go carry small pikin dey come the wedding. If that pikin no come chop wedding rice, shey e go die? Help me answer na, e go die? If you no get nanny or person for your family or family friend no fit help you look after your pikin, and for that reason you no fit attend the wedding or event, sha dey house, call me for phone, tell me say, "Ah, bros, sake of say we no fit find person wey go mind our pikin for us, so we fit no come. Me and my wife fit no come, or only me go come, my wife no go come, or only me go come, my husband go come." I go understand. In fact, because this event, they no dey do child proofing o. So anything fit happen to your pikin o. E fit fall, e fit wound, something fit happen to am, and the host no go wan take responsibility for that kind thing. But sha, if the host come tell you say they don make special arrangement for your pikin, for pikin dem make dem come, no wahala, you fit carry pikin go. But if they talk invite only and they say Mr. A and plus one, just do plus one and go. If your plus one na pikin, kukuma stay for house or leave that pikin for house, come the wedding. Make we dey respect ourselves for this invite only before we go embarrass ourselves for outside. The next matter wey I wan touch na pre-wedding shot. Ah, my mouth don dey scratch me. Don tey wey I wan talk this one. Sake of say I don too see plenty. But sha, una dey tension us o for Facebook o or Instagram. We go just dey like this. Una don dey plan this one. Una know say una don send invitation, caterer don ready, everybody don ready, everything don ready. 2 weeks to wedding or 1 week to wedding, sef we come see pre-wedding shot, gbas gbos dey drop like that. Una go dey drip sauce up and down anyhow. Na wow. Sha, people like me, we like as una dey give us pre-wedding shot because we dey use am, you know, dey try gauge how pikin go be sha. No be say I dey judge, but una dey glam up like this, you come carry the thing go next level, like say una dey do some Oscar level stuff. Una come dey drip sauce. And to say we dey judge the wedding or how the marriage go be based on the pre-wedding shot, some of una, na wow. Una don pass the scorecard since. People wey we grade say after 1 year, e go pack. Una don pass 10 years. But the ones dem wey we grade say, ah, na see as dem dey look each other, dem fine, dem go reach 10 years. But I get something sha I wan talk about the pre-wedding shot o. You come see picture like this, e fine, makeup on fleek, oga dab well, auntie come carry her, what do they call am, bodycon dress come wear. They come gum body like this. E come be like say one plus one don turn to one since, even before pastor go pronounce them man and wife. You come dey reason sha say this kind post like this, you come dey suspect say some kind doings don dey happen underground. But sha, na only us o, people like us, na we get time to dey reason that kind matter. But na una know as e be between una, so make you no worry una. Na our matter wey we carry for head. Final, final, e get another group of people wey I wan talk o. I wan talk about them for this one. These people, I wan throway cap for them because their own matter, e go shock you. You sef, you no go know wetin to talk. And those people wey be say you go see them today, I mean, you go see them last week o. They just dey like me and you. Next time wey you see them, ah, wow, they dey wear rock wey go blind you for eye. They don do wetin? They don marry. Ah, ah, e go shock sef o. No be say we no happy for you o, but e dey shock us. And as person wey like to mind im business, wey I be, no be say I dey mind, I dey try to dey mind my business. I come see you last week, you never marry, you never tell us say you dey marry. This week now I come see ring for your hand. I go keep my mouth. Sim. The last time wey I see you be single pringle like me, so na so we go dey relate until you carry mouth tell me say you don marry. Ehen. But if you no come tell me, the only time wey you go come tell me na, ah, say you dey do child dedication. We go press pause for that one first. You gats go carry me go back. If you be Christian, I know say una say una go marry before una go born pikin, that kind something. You come carry me go back when una marry, because that wedding rice wey I miss, that dance wey I miss, I no dey take am play. You gats carry me. Why I go come buy gift for pikin wey I no see pre-wedding picture, wey I no plan as e suppose dey, that kind something. But these people, they sha deserve special accolade for the way they carry do their something. It's okay if you want to keep your relationship private, but don't expect that we will read your mind. Don't expect that we will congratulate you for something wey we no know. As you come tell us, the day wey you tell us, the day we find say, okay, ah, happy for you o, ah, you try, sha. Na so e go be o. But if you tell us early, we go carry your matter for head. We go make sure say that day, pepper go enter enemies' eyes. But na so the matter go be for today o. I sha wan ask small small question on this pre-wedding picture matter and invitation matter. Abeg o, make una help me answer. How soon or how late should one, you know, send out wedding invitations, especially on social media? And, you know, how soon or how late should the pre-wedding pictures, you know, be dropping hot hot? Na that one be the koko for today. For my own side o, I no get any wahala for anybody wey choose to do anyhow they wan do. Mr. E no get wahala o. And for this Shoebox, we go dey tackle small small issues wey dey touch all of us. Until next time on the Shoebox, na still me o, una ya person wey no dey find wahala, wey like to dey mind im business. So na so the matter be for today o, my people. Make una sha help this ministry make e reach permanent side. Click subscribe button for down there. Make you like our video too, make you follow share am, make your friends and family too follow you enjoy am. Go see another time. Make una sha take care of una self.